Hello, nan dam cio hna maw? Hika hin nan zate na kut kan tlai hna. Pathian cu kan umnak kip paoh ah thluachuah kan petu si. Damnak kan petu si. Pathian min thangṭhat ko seh. Tuni zong ah Pathian bia he thazaang kan la ṭi hna lai. Zei kong he dah chim ka duh ti ahcun a biapi bik cu Pathian cu kan nunnak ah hin nilan pakhat lawng in rianṭuanmi si lo. Pathian cu nilan a phunphun in kan nunnak ah rianṭuantu si. Kan nunnak ah Pathian cu nilan pakhat lawng in rianṭuan la timi ruatnak ngei lo ding hau. Pathian cu a kan temmeh limit tuah kho lomi Pathian si. Tuni zong ah mah te he Pathian bia thazaang kan la ṭi hna lai. Kan kum kum 2019 ah December thla ah kanmah evangelist kalnak kan i tim. Kan i tim le kan i thawh i kan kalnak ding cu factory te hna Kawlmi rian an ṭuannak ah khan evangelist tuah ding in kan kal. Kan kal i nai pakhat le a cheu hrawng ka kan i cit i kan kal. E mah hlan ah tampi timhtuahnak kan nei, phone te hna kan i chawn cia, thilri te hna tampi kan timhtuah. Cun le kan ruatmi cu Pathian nih rian a ṭuan lai, mah ka lakah Pathian cu thluachuah kan pek lai i Pathian cu na mei lakhana he rian ṭuan lai tiin kan zumh. Kan zumhnak in kan kal. Kan kal i mah kan phan i a si ko, mi tampi an um, mi he kan suh tinak ah mi zakhat minung zakhat hrawng an um. Mah ka khin carol singing hna kan sa, carol hla te hna kan sak, cun le kan sayapa nih evangelist a rak chim tikah mi kha an ngai duh lo. An ngai duh lo le zeitin dah an tuah cun bia an i chim, pakhat le pakhat bia an i chim hna. Cun ka ruatmi cu ziah Pathian ziah rian na ṭuan lo, ziah matuk i timhtuahnak tampi, zumhnak tampi, thla zong kan cam ko. Natein ziah rian na ṭuan lo tiin ka thinlung ah meikhun rak chuak. Meikhun rak chuak le ka thinphang. Mah in kan kal ṭhanmi zong ah a simpi hnga maw tiin ka thinphang. Nain a rak chim rak chim le a caan a rak rau le an dai dih, an dai dih le tha tein Pathian bia kong kha an ngai. An ngai le mah zan ah khan minung 300 hrawng khamnak an co. Cun le dam lomi hna an dam. Mah zan ah Pathian nih tam tuk rian a ṭuan timi kha kan hmuh. E ka chim duhmi cu Pathian nih kan ruat kanmah ruatnak pakhat lawng in rian ṭuanmi si lo. Pathian sinah planning tampi um ko kanmah caah. Pathian cu planning tampi he amah sinah a um i kanmah caah rian a ṭuan khawhmi khi nilan pakhat lawng si lo, nilan phunphun in kanmah caah rian ṭuan khawhmi Pathian si. Cucaah kan nunnak ah Pathian kha phaya Pathian cu mah nilan pakhat lawng in kan nunnak ah rian a ṭuan lai. Mah nin in Pathian cu thluachuah kan pek lai tiin ruahnak kha kan ngeih lo hau. Matin kan ngeih ahcun Pathian a rianṭuannak kha zei kan ti lai, khamhtu khi rak si. Bible ah Joshua a ngan paruk a hme, Joshua a ngan paruk ah kan hmuh. Pathian nih nikhat cu Joshua le a mi kha Jericho an dohnak ding caah Pathian nih a rak chim hna. Jericho kha Pathian nih kan pek lai a ti, Joshua kha a ti. Cule Joshua le a mi nih an ruatmi cu Pathian nih zei zeiti in dah no dohnak nilan te hna kan pek lai timi an ruat. Natein an ruatnak nilan he Pathian nih rian ṭuan lo. Pathian nih nilan a pekmi hna cu Pathian nih a pekmi nilan cu mah khuapi kha nan vel lai ti khi.